Dai ni anhte gaw, laning mi hta kalang mi December shata gaw e, nawku jawng gaw e, mahkawn hte rung rai na, u wa dumsu sat nna e, shat sha daw sha re na lamang kaba shapraw ai hpe, lamang galaw ai hpe, anhte gaw Christmas galaw ai ngu na shadu ai. Dai hku rai yang she Christmas nga ai ngu na anhte shadu ai, anhte hkam la. Dai hku sha nang hkam la nga dingsang, nang na matu Christmas gaw hpa lachyum n pru ai. Yawng ngwi pyaw simsa kabu gara a lu ai, chyeju hpring ai Christmas nhtoi rai u ga, ngu na shawng nnan yawng hpe shakram nngai re law. Yang dai ni gaw anhte Christmas hte seng nna, anhte mungga hpe jawm n-gun la ga. Teng gaw, Christmas jet ai Christmas ngu ai gaw hpa baw rai ta, ngu ai ga baw hta, anhte rau sha jawm n-gun la ga. Teng gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte ni shaning hte shaning, laning mi hta kalang, kalang, kalang galoi mung anhte Christmas hpe galaw nga ga ai. Rai timung, dai ni kalang mi anhte galaw taw nga ai Christmas gaw, Karai Kasang yaw shada ai, Karai Kasang myit ra sharawng ai, Yesu Hkristu byin shangun mayu ai Christmas n rai taw ai ahkying aten ni, dai ni anhte kaw law law nga chye ga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta jawm myit yu ga, kaja wa Karai Kasang ra sharawng ai, Karai Kasang myit ra ai, jet ai Christmas gaw kaning re ai hpe tsun a ta? Dai ni ndai lam hpe anhte ni jawm myit yu ra nga ga ai. Dai ni anhte Christmas ngu ai shaloi, laning mi hta kalang sha anhte Christmas chye galaw ga ai. Teng gaw, Yesu Hkristu gaw, dai ni mungkan ga de yu sa wa ai, shinggyim hkumhkrang dagraw la nna, dai ni anhte shinggyim masha, yubak lu ai shinggyim masha ni a matu, si hkam ya na matu du sa wa ai Yesu Hkristu e, shangai chyinghkai wa ai ahkying aten nhtoi ladaw hpe e, anhte Christmas ngu na masat let, anhte Christmas galaw rai nga ai. Yang gaw, dai ni anhte galaw taw nga ai Christmas ni kaja wa Karai Kasang a man hta e, Karai Kasang ra sharawng ai Christmas rai nga a kun, byin tai nga a kun, ngu hpe myit shangun mayu ai. Dai gaw, anhte chyum daw langai mi hpe jawm madat hkam la ga, Christmas shagu anhte na ai chyum daw rai nga ai. Dai gaw, Chyum laika hpe hti mayu ai. Luka laika daw kaba 2, kaji 11 hpe hti na re. Dai ni na nhtoi hta hkye hkrang la ai wa, Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai. Teng tsawra ai nu wa hpunau ni, Chyum laika ndai kaw yu shaloi, hpa baw hpe mu lu ta? Hkristu ngu ai Madu gaw, Dawi a mare e nanhte a matu shangai wa sai. Dai ni Yesu Hkristu shangai wa ai gaw, kadai a matu ta nga yang e, mungkan ga kaw nga taw nga ai shinggyim masha mahkra hte a matu re, na a matu, nye a matu re, mungkan ga kaw nga ai yubak lu ai shinggyim masha ni yawng a matu Yesu Hkristu gaw shangai chyinghkai wa hpe Christmas ngu tsun ai. Dai gaw rai sa, Yesu Hkristu shangai chyinghkai wa ai gaw kadai a matu ta, na a matu, nye a matu re, anhte yawng chye sai. Rai yang, Christmas ngu ai gaw hpa baw ta nga jang e, Christmas ngu ai gaw, Karai hte shinggyim masha hte, Karai Kasang hte shinggyim masha hte pawng hpawm ai, rau nga ai hpe Christmas ngu na tsun ai. Ya dai ni anhte ni Christmas gaw galaw taw timung, dai ni anhte hte rau Yesu Hkristu ngu ai hkye hkrang la Madu wa rau n nga taw ai ahkying aten ni, dai ni anhte kaw law law nga chye ga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, nang ngai wa Christmas gaw galaw taw timung, nang kaw ngai kaw Christmas Madu ngu ai Yesu Hkristu nga sai. Nang a, na a asak hkrun lam hta hkye hkrang la Madu ngu ai Yesu Hkristu a na a myit masin kraw lawang kata hta n nga yang, na a myit masin kraw lawang kata hta Yesu Hkristu shara n la shi ai rai yang, hkye hkrang la Madu hpe nang n hkap la shi ai, n kamsham shi ai rai yang, hpung masha sha naw tai taw nga ai rai yang, nang Christmas poi gade lawm timung, na a matu n re ai. Aten shama a lam sha rai na re. Dai ni anhte ni gaw, hpung masha langai mi tai ai, nawku jawng sa ai, alu bang ai poi daw sha ai hte, Karai Kasha, sumsing kasha tai sai ngu na shadu ai, hkalup hkam ai hte sumsing kasha tai sai ngu shadu ai. Hkye hkrang la Madu ngu ai Christmas Madu nang kaw n nga jang, nang gade ma htung shatup taw timung, nang nawku jawng gade sa taw timung, nang na matu galoi Christmas byin na n re ai. Christmas poi laning hte laning anhte galaw ai, Christmas poi ni anhte galaw timung, na a matu dai Christmas gaw hpa akyu n rawng ai. Hpa majaw, Christmas Madu ngu ai Yesu Hkristu nang hta n nga re ai majaw, dai Christmas gaw na a matu kaman lila sha re ai, hpa akyu n rawng ai. Hpa akyu n rawng ai. Dai ni anhte gaw Christmas ngu ai shaloi, nawku jawng gaw wu wu di di rai nna, mahkawn hte rung nga ga, mahkawn hpaw nna e, u wa sat, dumsu sat, shadu shat mai shadu rai na, shat daw sha, dan re ai hpe e, Christmas ngu na shadu ai anhte ni. Dai hku lu galaw jang she Christmas re ngu na anhte shadu ai. Dai majaw dai ni anhte Hkristan ni a n-gup ga kaw na ya aten hpa baw tsun ai ta nga jang e, dai ning gaw Christmas mung n nga ai da. Dai ning gaw Christmas mung n nga, Christmas poi mung n lu galaw. Dai ning gaw Christmas zawn nan n nga mat sai. Ndai ga ni anhte tsun ai. Ga ndai ni gaw, dai ni anhte myit yu ga yang, anhte kaw e hkye hkrang la Madu ngu ai Yesu Hkristu Christmas Madu nang kaw n nga ai ngu hpe tsun taw re. Dai ni anhte gaw, laning mi hta kalang mi December shata kaw e, nawku jawng kaw e, mahkawn hte rung rai na, u wa dumsu sat nna e, shat sha daw sha re na, lamang kaba shapraw ai hpe, lamang galaw ai hpe, anhte gaw Christmas galaw ai ngu na shadu ai. Dai hku rai yang she Christmas nga ai ngu na anhte shadu ai, anhte hkam la. Dai hku sha nang hkam la nga dingsang, nang na matu Christmas gaw hpa lachyum n pru ai. Christmas ngu ai gaw, na a myit masin kraw lawang kata hta hkye hkrang la Madu ngu ai Yesu Hkristu shanu mat sai, Yesu Hkristu na a myit masin kraw lawang hta nga taw sai nga jang, dai Christmas rai sai. Anhte ni gaw laning mi hta kalang sha Christmas galaw chye ga ai. N re ai, tsawra ai nu wa hpunau ni, Christmas ngu ai gaw, na na asak hkrun lam hta, nye na asak hkrun lam hta, shani shagu Christmas rai ra. Mi sha tsun sai, Christmas ngu ai gaw, Yesu Hkristu Karai Kasang wa, dai ni anhte shinggyim masha ni hte rau nga ai hpe, rau pawng hpawm mat ai hpe, Christmas ngu na tsun ai. Karai hte masha hte rau nga mat ai hpe Christmas ngu na tsun ai. Karai hte anhte masha hte langai sha rai mat ai hpe Christmas ngu na tsun ai. Rai timung, dai ni anhte gaw Christmas wa December shata gaw nawku jawng gaw, u wa dumsu sat na galaw ai hpe sha anhte Christmas ngu shadu ai. Nang dai hku sha naw hkam la nga dingsang, nang na matu galoi ma Christmas gaw lachyum rawng na n re ai. Nang na matu Christmas gaw galoi mung chyeju byin na n re. Dai majaw, Yesu shangai wa ai gaw na a matu re ai, nye a kraw kata hta, na a kraw kata hta, anhte dai Madu hpe shangai la na, shara jaw la ai hpe, na a myit masin kraw lawang kata hta, dai hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu rawng mat ai hpe Christmas ngu tsun ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte nawku jawng hta Christmas poi kaba, u wa dumsu sat nna e shat daw sha lamang anhte n lu galaw timung, na a myit masin kraw lawang kata hta, na a myit kraw lawang kata hta, Yesu Hkristu nga taw ai, rawng taw sai, Yesu Hkristu shara la da chyalu rai sai nga jang, na na matu Christmas re, nang shakawn u, nang shakawn u. Anhte na matu Christmas gaw shani shagu re, December shata shata mi kaw sha n re, December shata 25 ya shani sha Christmas n re. Nang na matu ngai na matu Christmas gaw shani shagu re ai. Ahkying aten shagu Christmas re. Dai ni ndai lam ni hpe Hkristan ni gaw n chye taw nga ai. Magam gun ni mung ndai lam hpe n tsun dan ai. Magam gun ni nan nan December shata hpe sha Christmas shadu ai magam gun ni hpung sara ni law law nga. Hpa majaw yin ngang, dai aten hta she shanhte alu law law lu ai gaw. Dai majaw tsawra ai nu wa ni, December shata sha Christmas n re, nawku jawng kaw shat n lu daw sha, u wa dumsu n lu sat na Christmas n re. Christmas n lu galaw mat ai n re. Na a myit masin kraw lawang kata gaw Yesu Hkristu rawng taw jang, nang Christmas rai sai. Nang Christmas rai sai. Christmas ngu ai gaw lamang n re. Lamang hpe tsun ai n re. Tinang hkum nan nan tsun ai re, Christmas ngu ai gaw. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta anhte ni shut taw nga ai, shai taw nga ai, kahprai taw nga ai Karai Kasang a mungga hte, Karai Kasang a mungga hta anhte hpe Karai Kasang byin shangun mayu ai Christmas gaw, shi hte rau langai sha rai mat na hpe Karai Kasang byin shangun mayu ai. Rai timung, dai ni anhte gaw nawku jawng kaw sha tawn da ai Yesu hpe i, Yesu Hkristu hpe anhte nawku jawng kaw sha tawn da. December shata na matu sha tawn da Yesu hpe anhte ni. Yesu gaw December shata na matu sha n re. Christmas gaw December shata na matu sha n re. Shani shagu na matu re ai ngu hpe e, tsawra ai nu wa ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, jet ai Christmas a akyu ara, jet ai Christmas hta nang shang lawm lu na matu, nang nan Christmas byin na matu gaw, dai ni anhte hpe Karai Kasang yaw shada lam langai mi nga ai. Christmas kaja wa tengman ai Christmas rai na matu ahkyak ai lam langai mi nga ai. Dai ni, dai hpe tsun mayu ai. Chyum laika langai mi hpe hti na re. Chyum laika hta anhte hpe kaning nga tsun na ta, nga jang e, Shingran laika, daw kaba 3 kaji 20 hpe hti na re. Yu u, ngai gaw chyinghka akawk let tsap nga nngai. Nye a nsen na nna chyinghka hpaw ya ai wa kadai kaw rai timung, ngai shang nna, shi hte rau lu rau sha na nngai, shi mung ngai hte rau lu rau sha lu na ra ai. Ndai gaw Christmas re. Christmas nan rai sai ndai gaw. Ndai Chyum daw gaw tsun da ai, ndai Chyum daw gaw Christmas Chyum daw re. Christmas ngu ai gaw Yesu Hkristu na a myit masin kraw lawang kata hta, na a asak hkrun lam hta Yesu Hkristu nga mat ai hpe Christmas ngu tsun ai. Na a myit masin kraw lawang kata hta, na a asak hkrun lam hta Madu Yesu Hkristu n nga jang, nang u sat na, wa sat na, tumsu sat na, lamang kaba galaw timung Christmas n re. I, dai majaw, Christmas ngu ai gaw, Karai hte nang hte rau nga mat ai hpe Christmas ngu tsun ai. Yesu Hkristu hte nang hte rau nga mat ai hpe Christmas ngu tsun ai. Yesu Hkristu hte ngai hte rau nga ai hpe Christmas ngu tsun ai. Dai majaw, Shingran laika gaw Yesu gaw anhte hpe tsun da sai, Karai mungga hta anhte hpe tsun da sai. Ngai gaw chyinghka akawk let tsap nga nngai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta Christmas byin na matu, Yesu Hkristu gaw chyinghka anhte a salum chyinghka akawk nna tsap nga ai. Nye a nsen na nna chyinghka hpaw ya ai kadai wa rai timung, ngai shang nna shi hte rau lu rau sha na nngai. Yesu Hkristu anhte kaw nga nna, anhte hte galoi mung shani shana ahkying aten shagu, Karai Kasang anhte hte rau nga ai, Karai Kasang anhte hte rau galoi mung asak hkrung taw hpe Christmas ngu tsun ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, Christmas n shut ga. Dai ni anhte nawku jawng gaw, u wa dumsu sat na galaw ai hpe Christmas ngu n tsun ai. Nawku jawng gaw anhte mawn sumli da ai, Yesu shangai wa ai kumla sumla ni hpe e, anhte hkrang shapraw na galaw shadun da ai dai ni hpe e, Christmas ngu n tsun ai. Nawku jawng gaw wan ni mawn sumli wan hte kabrim hkra tsawm da nna e, mahkawn hpaw da hpe Christmas ngu n tsun ai. Christmas ngu n tsun ai. December shata 25 ya shani hpe sha Christmas ngu na n tsun ai. Laning mi hta kalang sha Christmas ngu na n tsun ai. Christmas gaw na na asak hkrun lam hta, nye na asak hkrun lam hta, shani shagu Christmas rai taw ra ai. Christmas ngu ai gaw Yesu Hkristu hte rau, nang hte rau asak hkrung ai hpe Christmas ngu tsun ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte galaw taw nga ai Christmas ni, anhte shang lawm taw nga ai Christmas ni, Karai Kasang a mungga de n kahprai mat u ga. Dai majaw, tengman ai jet ai Christmas hpe nang hkam la lu ai wa rai u ga, ngai hkam la lu ai wa rai u ga. Tengman ai Christmas, jet ai Christmas gaw, Yesu Hkristu na a myit masin kraw lawang kata hta shara la asak hkrung let, shani shagu dai Madu hte rau asak hkrung ai hpe e, Christmas ngu na tsun ai re. Dai majaw, tsawra ai, mungga hkam la nga ai kanu kawa kahpu kanau, hpung masha ni yawng hkra hte, dai ni anhte langai hprai a asak hkrun lam hta, anhte a Christmas gaw Yesu Hkristu hte nang hte pawng mat ai hpe Christmas ngu tsun ai re. Christmas ngu ai gaw nawku jawng kaw na lamang hpe tsun ai n re. December shata 25 shani hpe tsun ai n re ai. Christmas ngu ai gaw nang nan re ai. Nang hte Yesu Hkristu hte hkye hkrang la Madu, dai ni mungkan masha ni hpe hkye la na matu yu sa wa ai Hkristu nang hte rau nga mat yang, dai Christmas rai sai. Nang hkye hkrang la lu jang, nang Christmas rai sai. Hkye hkrang la n lu jang gaw, nang Christmas n re ai. Nawku jawng sa hkalup hkam poi daw sha hpung masha tai nga, dai hte hte nang Christmas n byin ai. Nawku jawng kaw galaw ai lamang chyawm gaw nang lu lawm na re. Rai timung, Karai Kasang a myit ra ai, Karai Kasang a man hta tengman ai Christmas gaw nang byin na n re ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hprai tengman ai, Karai ra tsaw awng sharawng ai, Karai masat ai Christmas hta anhte ni shang lawm lu ni rai ga, jet ai Christmas kaw anhte ni tsap sa wa ai, Karai Kasang a kasha ni tai sa wa ga, ngu na e, dai ni mungga hte rau n ram mi yawng hkra hpe n-gun jaw dat nngai. Yawng a ntsa Karai Kasang grau nna shaman ya nga u ga law.